Ali be ɲiŋ le moyi la kibaaroo to. Arrest warrant for Aisha Fatty as she faces new criminal charges. I ko Aisha Fatty koteke fanaŋ, kumakaŋo bota kiitii buŋo bulu ko i ɲanta a arrest la le. Moo meŋ ne ye tuumiri kutuwolu dii a kaŋo la, meŋ ye a loŋ ko tintajeeriyaa kuwolu ti, meŋ mu criminal charges wolu ti. Muŋ charge le mu ɲiŋ ti, walla jumaa le ye ɲiŋ dii a kaŋo la? Ali be a moyi la bii kibaaroo. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la journalistolu balanta kumakaŋo la walla kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu boloo sayiroo ti. NPP ye meŋ fo kumakaŋo to, moo meŋ na boyita journalistolu kaŋ walla moolu doolu boyita journalistolu kaŋ, NPP ye kumakaŋo fintindi ka moolu boloo sayi meŋ ye a loŋ ko wolu le ye mantooroo soto. Bari wo journalistolu balanta le, i ye muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la Madi Ceesay, a ye a buloo coori Gambia Police Force la, meŋ ye a loŋ ko wo le police kundaa ti, ko selective justice, a ka munta itelu ka kuwolu meŋ ye a loŋ ko i ka wo le tamba niŋ i be luwaa taamandi la, i ka a landi kara kiliŋ ne kaŋ ne, i ka moo doolu maakoyi le, i ye doolu samba kiitiyo la. Muŋ ne ye a tinna a ye ɲiŋ fo, ali be a moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la député meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo la bantabaa to, i ko i be taamandi walla i be juubeeri ke kaŋ luwaa la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu kambeŋo ti Gambia aniŋ Turkey teema, meŋ be dendiŋ soojaroolu la training la, ka i bondi Gambia jaŋ ka i samba Turkey ka i training ndi. Député be juubeeri ke kaŋ a la de puru ka soŋ kambeŋo ɲiŋ na. Muŋ niŋ muŋ ne be a kuwo kono, ali be a moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la hani saayiŋ bankoo la bantabaa to, UDP la député doo bi jee, a ye luwaa samba bantabaa to, meŋ ye a loŋ ko i be a juubee la, puru meŋ ye a loŋ ko wo le mu luwaasoo la kuwo ti bankoo kaŋ jaŋ, puru ka falindiroolu ke luwaasoo la luwaa to, a la luwaa meŋ ye a loŋ ko wo le luwaasoo sansaŋ, ka falindiroo doolu ke jee. Député jumaa le mu ɲiŋ ti, aniŋ i ɲanta muŋ niŋ muŋ ne faliŋ na, ali be wo fanaŋ moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la Senegal, Karim Wade, meŋ ye a loŋ ko ate le mu former president mu dimmaa ti, meŋ mu Abdoulaye Wade ti. A ye kumandiroo ke Senegal ɲaatonkoolu la, ko moo te taa noo la semboo to, a tara faŋ i be taama la furewolu kaŋ. A ye Senegalkoolu walla ɲaatonkoolu mennu be Senegal, president loŋ baŋ aniŋ opposition ɲaatonkoolu, ko i si hakkiloo tu de, moolu be faa kaŋ Senegal. Karim Wade ye muŋ niŋ muŋ ne fo, ali be a moyi la bii kibaaroo to. Kibaaroo to fanaŋ, ali be a moyi la ko si banku diŋolu be kumandiroo ke kaŋ PURA la, ko i si katakoo bee ke siŋfaa taa, meŋ ye a loŋ ko moolu be walla GSM operator be a loŋ ko doolu be bankoo kaŋ jaŋ, i be 5G meŋ ye a loŋ ko i be wo le fo kaŋ ko i ye a soto, a tara faŋ a maŋ sabati, i ko i si siŋfaa taa i la kuwo to de. I be muŋ ne fo kaŋ i ye, ali be a moyi la bii kibaaroo to. Ɲiŋ aniŋ kibaari jamaa jamaa, ali be wo le moyi la saayiŋ teŋ ka taa fo tala 12, Lamin Sanyang, Ibrahima Jara. Baraka baake. Ka duŋ kibaaroo kono, ŋa commencer niŋ APRC la, meŋ ye a loŋ ko wo le mu Northern Alliance ti. Tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ a la wuluuluŋo a be a juura kaŋ daameŋ ye a loŋ ko a diyaamuta moolu ye, meŋ ye a loŋ ko wo le be a la saadoo to, former President Yahya Jammeh, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko faŋ a ye kumandiroo ke ka a fo reconciliation wo le moolu ye muru ɲoo kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Ɲiŋ kumoo meŋ ye a loŋ ko former President Jammeh ye wo le fo, a ka munta a keta feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a kacaa ɲiŋ hani bii a maŋ kuffaa noo. Tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, a meŋ ye a loŋ ko faŋ a ka munta a ka a ye wolu le bayi a la party to. Wolu keta moo ti meŋ ye a loŋ ko wolu ye a fo i buloo be yeleriŋ ne. Ka a je ko itelu meŋ ye a loŋ ko itelu lemu APRC ti, aniŋ meŋ be Northern Alliance puru i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye soo ɲoo kaŋ. Doolu be jee wolu balanta wo la le ko former President Jammeh a maŋ kumandiroo ke ka a fo meŋ ye a loŋ ko wolu le naata mu, aniŋ fanaŋ meŋ niŋ FTJ mu, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye soo ɲoo kaŋ ka fatanfansoolu meŋ be i teema, i ye ke moo ti meŋ ye a loŋ ko i ye wolu bondi ɲoo kono. I ko wo mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko faŋ Jammeh maŋ wo fo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari ŋa diyaamu Lamin Tambay, meŋ ye a loŋ ko ate le ka diyaamu APRC Northern Alliance tooyaa la, a diaspora, niŋ a ye a la telefonoo taa ŋa a dundi kibaaroo kono. Mr Tambay, i be live King FM Radio 94.7. Assalamu alaikum. Mr Jara, assalamu alaikum. M be i kontoŋ na, aniŋ King FM la tiimoo bee. M be i la lamoyirilaalu fanaŋ kontoŋ na, m be i tentu la, m be i jayi la, a baraka baake. Very good. Former President Jammeh, a mu moo le ti meŋ ye a loŋ ko tumoo meŋ na a la wuluuluŋo be keriŋ a diyaamuta moolu ye, mennu ye a loŋ ko wolu le be a la wuluu saatewo to, aniŋ mennu ye a loŋ ko faŋ wolu le be APRC. Daameŋ ye a loŋ ko a ye kumoo fo jee, meŋ mu reconciliation ti, puru moolu ye muru ɲoo kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Bari kumoo meŋ ye a loŋ ko Jammeh ye wo le fo, a naata ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko ɲiŋ muru ɲoo kaŋo a naata coocoo warandi baake. Daameŋ ye a loŋ ko jamaa ye a firiŋ ko, wo kumoo ye meŋ firiŋ wo le, mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ FTJ mu, aniŋ mennu ye a loŋ ko wolu le niŋ atelu be ɲoo kaŋ, i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko wo le ali ɲanta ka soo ɲoo kaŋ ne saayiŋ teŋ. Bari ali la militanoo doolu bi jee wolu balanta le. I ko hani Jammeh maŋ wo fo de, a ka atelu dammaa le ke kiliŋo ti. Jammeh la kumakaŋo to a ye meŋ fo, i ye muŋ ne fahaamu jee, aniŋ ite la karoo la i be a interpret la ɲaadii? Yoo, ɲininkaaroo ɲiŋ jiiɲaata baake le. President Jammeh diyaamuta nuŋ a la birthday to Kanilai, kaatuŋ a be a la birthday juura la. President Jammeh la birthday juuraloo to a faŋo ye kumandiroo ke le. Aniŋ APRC Northern Alliance moolu diyaamuta. A ko APRC diŋolu bee ye naa ye ke kiliŋ ti. Ŋa continue ka party la ideology dookundi, ŋa Gambia faasaa, ŋa ɲoo faasaa, ŋa ke kiliŋ ti. President Jammeh ye meŋ fo a koyita moolu ma le lew. Moo doolu mennu be diyaamoo kaŋ, i be a fo kaŋ ko APRC meŋ taata NPP, executive o meŋ taata NPP, a ye executive o meŋ bayi, aniŋ APRC executive o meŋ be jee bii, puru wolu se reconciliation o ke. Yoo, President Jammeh maŋ a fo ko APRC executive o meŋ taata NPP, i si naa ŋa reconciliation o ke aniŋ no alliance moolu. President Jammeh la diyaamoo ka koyi le. Niŋ a be diyaamoo la, niŋ a ko moo doo ye meŋ be party executive o ye banta la, a be a fo la le. Kabiriŋ a diyaamota jaŋ Gambie Sara, aniŋ Diabugu, aniŋ Basse, kabiriŋ APRC no alliance executive o naata meet the people of Basse, i taata tour meŋ na last year. A ka kumoo seneyandi le. A ko, wo waatoo meŋ na a be diyaamoo kaŋ, a ko wo Ibilisa kafoo meŋ taata NPP. Yoo, wo tumoo a ka wolu seneyandi le lew, a ko kafoo meŋ taata NPP. Kabiriŋ a ka diyaamu a la birthday to, a maŋ a fo kafoo meŋ taata NPP, a maŋ a fo Fabakary Tombong Jatta, a maŋ a fo a la executive o, a ko ntolu APRC diŋolu bee. Yes, APRC diŋolu hani bii, mennu taata NPP mu APRC diŋolu le ti. A ko ŋa ke kiliŋ ti, ɲoo saboo meŋ be nuŋ kooma, ŋa wo bula kara, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa party faasaa. So bii party be jumaa le bulu? Party be President Jammeh le bulu. President Jammeh executive o le soto Gambia. Meŋ be wo executive o ɲaatonkayaa la, wo le mu Yaya Tamba ti. Yoo, so wo executive o, ntolu dambaŋolu kono, APRC no to NPP alliance. A maŋ ke waaliyo le bi jee, no, ntolu be kambendiŋ ne. N be party la kuwo jiibee kaŋ, n na party la party leader niŋ chairman wo le President Jammeh la. President Jammeh la party leader yaa niŋ chairman yaa, niŋ a ye advice meŋ dii executive o la, niŋ advice ɲiŋ beteyaata, executive o be yaamaroo taa la le. Niŋ executive o ye a je ko yaamaroo ɲiŋ maŋ beteyaa, executive o be a advice la, i ye a juubee, i niŋ a ye kacaa, wo le ka ke So, President Jammeh teema. So, kumoo miŋ ye a loŋ ko a ye wo le fo, niŋ a tara nuŋ ko Jammeh ye directive dii, wala a ye kaŋo dii ali la puru ali niŋ FTJ aniŋ a la executive ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye ke kiliŋ ti, meŋ fo mu APRC ti. Fo ali mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko ali be wakili la le puru ka wo ke? Haa, niŋ a ko bii, niŋ President Jammeh kumandiroo ke, a ko, ok, Yaya Tamba, i niŋ Fabakary Tombong Jatta, ali ye diyaamu, ali ye party ke kiliŋ ti. Wo maŋ ke kasi ti. I ye a je le politikoo be ɲaameŋ. Moo buka moo bayi. Hani i ye moo koŋ ɲaa wo ɲaa, bari a ko i ye ko, haa, bii ŋa tooɲaa je le. M batu ŋa naa kafu i kaŋ, ŋa dookuwo ke. Problème te a la, nte ka ɲiŋ ne fo nuŋ Gambia diŋolu ye. Hani bii, m be wo le fo kaŋ Gambia diŋolu ye. N ko i ye ko, politikoo maŋ bo ko, haa, kaari be UDP le ŋa a koŋ, kaari be NPP le ŋa a koŋ, kaari be DOI le ŋa a koŋ. Politikoo buka baluu noo, political party buka baluu noo feŋ feŋ na niŋ a maŋ ke hadamadiŋolu ti, mennu be kartee dii la. So, fo moolu si wo anticipate noo le, ko Jammeh si wo directive siifaa dii noo le, tumoo meŋ ye a loŋ ko a diyaamuta reconciliation la, meŋ be dendiŋ APRC diŋolu la karoo la. Fo moo si a jiki noo le ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a si ke noo? Haa, a si a ke noo le. President Jammeh ka moolu, hani a be nuŋ waatoo meŋ na mansayaa la, a ka moo doolu bayi le, a ye i taa koteŋ, aniŋ moo doolu ka waali le, i ye diyaa koteŋ. President Jammeh ka yamfa moo ma le. Hadamadiŋo le meŋ ye a loŋ ko niŋ i niŋ a be diyaamoo kaŋ, a buka moo silandi, i niŋ a ka diyaamu le, very serious diyaamoo, i niŋ a ka feŋ kacaa. So niŋ a ko, Yaya Tamba, Honorable Yaya Tamba, Honorable Fabakary Tombong Jatta, ali sii, ali ye diyaamu, ali ye a juubee, ali be party ke la kiliŋ ti ɲaameŋ. Committee le be form la, i ye a juubee, kuwolu be taama la ɲaameŋ. I ye recommendation olu dii President Jammeh la, a ye a juubee. Niŋ a diyaata a si a fo ko, yes, ɲiŋ recommendation o beteyaata le, ali si a taamandi wo ɲaama. Hani ɲiŋ recommendation ali ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ faliŋ. Hani ɲiŋ luŋ dantaŋo kabiriŋ a niŋ executive o diyaamuta. A niŋ executive, Yaya Tamba la executive o ka diyaamu wo le ɲaama. I ka recommendation o dii a la le. A ye a fo ko ali ɲiŋ faliŋ, walla a diyaata n ɲe le, walla hani ɲiŋ ali a fayi, ali ye kuu. So, but executive, FTJ niŋ a la executive, wolu be mansakundaa kono le already, wolu niŋ NPP le be kuu kiliŋ, anduŋ wolu ye mansakundaa londi le fo ka kori. Niŋ a tara nuŋ ko a ka munta siloo be jee, ali niŋ i be naa la ɲoo kaŋ. Tell us, ali be ke noo la ɲaadii le? Is it that i be mansakundaa ɲiŋ quit la le, i naa laa atelu kamma, ko atelu le be laa la, i ka ye mansakundaa, ye tenteŋ mansakundaa la? No, so, niŋ committee formta, committee le bi naa ka recommendation olu dii ka a fo ko ɲiŋ niŋ ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne ke la. Bon, nte la jeeroo to, aniŋ President Jammeh ŋa a yila ko ate la jeeroo a be daameŋ as of a la birthday ɲiŋ kabiriŋ m be a celebrate kaŋ, aniŋ n na executive o, niŋ m be naa ke la ɲoo kaŋ, ntolu ti taa la ka Adama Barrow la mansakundaa faasaa. Fo niŋ a keta Adama Barrow ye kuu doo le ke, meŋ ye a loŋ ko a niŋ President Jammeh d'accord ta agreement o ɲiŋ na. Maybe, because meŋ be ɲaato Ala maa a loŋ. Bari bii, ntolu be diyaamu kaŋ ɲaameŋ, ntolu la side, APRC no to NPP alliance. Agreement o agreement dadaata, NPP support o, NPP government support o te tara la a kono. So meŋ be ke la wo le, Fabakary Tombong Jatta be a la haajoo meŋ topatoo kaŋ, a be meŋ ɲini kaŋ, a ye a soto le, a ye a la palaasoo soto le, ate mu Speaker of National Assembly le ti. Yoo, ate la noomalankoolu fula doroŋ ne harijeta, wolu ye palaasoo soto. Moo jamaa bi jee mennu be Fabakary Tombong Jatta nooma kaŋ, mennu taata a nooma NPP, wolu bii i be bataariŋ ne ko Gambia diŋolu bee be bataariŋ ɲaama. A dookuu teŋ, a jaarali teŋ, a security teŋ, Gambia be tuneŋ kaŋ ne. Yoo, so wo moo, niŋ Fabakary Tombong Jatta tooɲaa tooɲaa a pareeta le pour ka reconciliation o de, because a la moo jamaa bi jee wolu ye a loŋ ne NPP be bayi kuwo le to. I maŋ tara NPP, i maŋ tara APRC. NPP be kajafi kaŋ, i be i la kulloolu ɲaari kaŋ, i be i la feŋolu bee fo kaŋ, NPP be a fo ko atolu maŋ moo soto, m be ali bayi la le. NPP be wo kumoolu le fo kaŋ. I ko Fabakary Tombong Jatta niŋ a la executive maŋ noomalaalu soto. Tooɲaa tooɲaa APRC be President Jammeh le kooma. Aniŋ wo yitandita le siiɲaa saba. N na karte fayi siiɲaa saba le ke jaŋ. So, niŋ wo be ke la, are you suggesting ko FDJ ɲanta ka a la palaasoo seyi le, then a ye naa i kafu atelu ma le ke opposition? Of course, banku jamaa bi jee in advanced democracies, i te ke noo la speaker ti faŋ, i ye ke political party leader ti. Because i te i la dookuwo ke noo la. Bii, Fabakary Tombong Jatta te funti la naŋ ka a fo Adama Barrow ye ko, i la mansakundaa be tilimbaliyaa meŋ na, i be tiɲaaroo meŋ na, a fele a maŋ mee, i ye wandi diŋolu faa Kanifing General Hospital koteŋ. Comme i ye wandi diŋolu faa nuŋ ɲaameŋ lopitaanoo to 70, dindiŋ 17. I ye wo le faa. Fabakary Tombong Jatta se wuli noo bii a ye a fo Adama Barrow ko, i la mansakundaa be tilimbaliyaa meŋ na, a bula. A te a ke noo la. Wo le ye a tinna banku jamaa bi jee duniyaa kono, niŋ i keta Speaker of National Assembly ti, i ka ke neutral le ti. I te government o ɲiŋ, I te tara noo la mansakundaa, a ka munta, i te tara noo la mansakundaa ɲiŋ kono, i ye ke diyaamolaa ti jee at the same time. I ye ke diyaamolaa ti, yoo. So woto ate a be meŋ ɲini kaŋ, i ye APRC waafi meŋ kaŋ, ate ye a soto le, a la palaasoo soto le. Ate noomalaa, a la noomalaa fula, kiliŋ be ambassador-yaa la South Africa, kiliŋ be councillor-yaa la South Africa. Ali resign, ali APRC murundi militants olu la. President Jammeh be meŋ fo kaŋ, ali ke kiliŋ ti, wo le mu APRC noomalaalu ti. Mennu ye a loŋ ko, wolu maŋ naa harijee ka palaasoo soto, But are we seeing that happening after i ye opportunity grab fo ka pare? Sanji 5 i be opposition yaa la, i naata i dunta mansakundaa kono, sanji 2 dammaa i ye wo ke jee, i ye dahaa, i ye muru naŋ kotenke i ye naa opposition yaa la. After niŋ ko mantaa beŋolu meŋ mu chances ti pour ka muru semboo to kotenke, a ka munta wolu maŋ sabati. I ye a miira moo be wo risk siifaa taa la? Well, i te wo risk taa la, bari niŋ a keta tooɲaa, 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 a maarii ɲiŋ lafita Gambia la, a lafita APRC la, President Jammeh supporter laa le. Feŋ duniyaa kono, feŋ doo bi jee, i ye a je ko, i ye a je saayiŋ saayiŋ, i ko ko, ɲiŋ feŋo ɲiŋ beteyaata i to le. Bari i ye i la ɲaato le juubee, ko niŋ ŋa ɲiŋ taa bii, bankoo la ɲaato te ɲiiɲaa la. So moo wo moo be Adama Barrow support kaŋ bii, i bee le ye a loŋ ko bankoo maŋ tara taa kaŋ ɲaama. So ntolu be meŋ daani kaŋ wo le, mennu ye palaasoo soto, ali ali la palaasoo muta jee. Bari political party ɲiŋ, aniŋ 90% of Fabakary Tombong Jatta la executive, wolu maŋ tara dookuu la, i bee be siiriŋ, bataa be taki kaŋ comme Gambian doolu bataa be taki kaŋ. Ali muruŋ naŋ APRC to, ŋa ke kiliŋ ti, ŋa President Jammeh nooma. Niŋ a keta committee ko, ŋa taa special congress, ŋa executive o nooma, bari m be President Jammeh la palaasoo ɲiŋ m be a ring fence la. President Jammeh will remain as the party leader and chairman and flag bearer. Wala, ŋa constitution o change, wo palaas saboolu bee, we can separate them. We can have a separate party leader, we can have a separate chairman, we can have a separate flag bearer. Wala ŋa President Jammeh ke party leader niŋ chairman ti, ŋa flag bearer kutoo ɲini. Wala ŋa flag bearer bula jee, niŋ election o ka naa sii, n si flag bearer tomboŋ. All right, thank you so much, thank you. Kajaa kono le. All right, a baraka baake, a baraka baake. Lamin Tamba, m be diyaamu kaŋ wo le meŋ ye a loŋ ko wo le ka diyaamu Noto Alliance to yaa la diaspora, tumoo meŋ na former President Jammeh ka diyaamu kuwolu la meŋ be tendiŋ moolu la muru ɲoo kaŋo la. Bari Mr Tamba be a yitandi kaŋ ne ka a maa FDJ la moolu aniŋ itelu ye muru ɲoo kaŋ, a be diyaamu kaŋ militant le, wo le party diŋo. Wo le mu party diŋo ti. Hani saayiŋ m be tu la diaspora le, biriŋ m bota Angleterre ŋa taa Italy bankoo kaŋ. Gambia diŋo doo Ba Kawsu Jakana, a fanaŋ ye safeeroo ke meŋ ye a loŋ ko NPP paasaarlaa le mu a ti, anduŋ politician o le mu. A be kuwo fo kaŋ, a ko tumoo meŋ na a be President Adama Barrow tentu la, meŋ ye a loŋ ko ate le mu Secretary General and party leader, aniŋ party ɲaatonkoolu bee meŋ ye a loŋ ko wolu le be NPP, aniŋ i la executive olu meŋ be bankoo kaŋ, aniŋ bankoo ye banta la. A ko a lafita NPP nkoolu bee ɲiŋ kalamuta kuwolu to meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ɲanta wo le loŋ na, niŋ i naata NPP taamandiriɲaa la, aniŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko partiyo ye ɲaatotaa meŋ soto i la taamandiroo la, a ye a yitandi kumakaŋo to. A ko NPP, niŋ i ye a juubee, IEC ye carte fayoolu meŋ bee organise bankoo kaŋ jaŋ, biriŋ NPP loota, a ko NPP le ye wo kartewolu bee gaɲee, wo carte fayoolu bee gaɲee, Jakana ye a yitandi. A ko National People's Party, meŋ ye a loŋ ko i ye a loo December karoo tili 31, 2019, a la ɲaatonkaa kotoo President Adama Barrow, parti le mu a ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, a ko itelu maŋ ɲanta i kuŋ wulindi la santo, i ye i buloo kosi, i baa le niŋ i ye a juubee faŋ, biriŋ partiyo loota aniŋ saayiŋ teema. Election meŋ bee ye a loŋ ko IEC ye organise bankoo kaŋ jaŋ, independent walla NPP le ka gaɲoo soto jee, ka tambi parti doolu la meŋ ye a loŋ ko i ye wolu faŋo tara jee le, parti keebaalu a bee kono, United Democratic Party meŋ ye a loŋ ko a be jaŋ biriŋ 1996, aniŋ partiyolu meŋ ka a fo i ko People's Democratic Organization and Independent and Socialism, jamaa ye a loŋ PDOIS, a ko wolu be jaŋ meŋ ye a loŋ ko biriŋ 1986, i be bankoo kaŋ jaŋ. Gambia Democratic Congress, GDC, biriŋ 2015, wolu be bankoo kaŋ jaŋ, bari NPP ka ɲinnu bee daŋ ne, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko niŋ i ye a juubee puru ka kuwolu firiŋ, jakana be diyaamu kaŋ. A ko 2021, janniŋ election be sii la December karoo presidential election, a ko by-election doolu le keta, Jarga wards meŋ be Jokadu, aniŋ councillor walla député election walla meŋ by-election ti, meŋ mu député yaa ti, meŋ ye a loŋ ko i ye wo ke daameŋ faŋ, wo le mu Ɲamina West ti. A ko wolu bee kono, niŋ i ye a juubee NPP ye wolu bee gaɲee le, janniŋ faŋ be duŋ na presidential election kono, jakana ye a yitandi. A ko December 2021, a ko fanaŋ, niŋ i ye a juubee NPP ye gaɲee baa soto meŋ be taa fo 54.6%, anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, parti wooro walla meŋ siyaata ti, i niŋ wolu le ye ɲoo saba, a bee kono UDP, GDC, PDOIS, aniŋ parti koteŋolu, i niŋ wolu le ye ɲoo saba, anduŋ waatoo la, UDP be semboo soto, anduŋ i la wo campaign bee, NPP naata i gaɲee jee, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko 2022 National Assembly election meŋ ye a loŋ ko i ye a organise, IEC ye meŋ organise, a ko janniŋ i be taa la election la faŋ, walla waatoo NPP, a ko parti kiliŋ walla député kiliŋ ne be itelu bulu waatoo la, janniŋ i be duŋ na election kono. A ko bari i ye a kata fo i ye député 18 soto, meŋ ye a loŋ ko waatoo la, niŋ i ye a juubee partiyolu meŋ be ko United Democratic Party, meŋ taata fo député 30 niŋ feŋ, wolu be i bulu le, bari i ye a talaa fo i taata parti, fo i ye député 15 dammaa tu UDP bulu. A ko mu feŋ gaɲee baa le ti, niŋ i ye NPP juubee biriŋ a loota aniŋ saayiŋ teema, jakana ye a yitandi. A ko GDC, wolu maŋ hani député kiliŋ soto, PDOIS ye kiliŋ soto, niŋ i ye a juubee independent candidate walla independent député doolu fanaŋ naata gaɲee. A ko bari niŋ i ye a bee juubee, niŋ i bee loota i faŋ ye, NPP ye député meŋ soto, ɲiŋ parti doolu maŋ wo soto, jakana ye a yitandi. A ko in 2022, janniŋ council election be ke la, a ko niŋ i ye a juubee, by-election doolu le fanaŋ keta, London Corner, Bundung lemu aniŋ Sanyang Ward, ka taa fo Marakissa Ward. A ko NPP ye wolu bee gaɲee le, 50%, daameŋ to a ko UDP 25% gaɲee, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko wo ne kamma la, wo fanaŋ, a ko NPP ye kuu ɲiŋ parti doolu kaŋ, meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tara bankoo kaŋ jaŋ, jakana be diyaamu kaŋ. A ko April karoo kono, 2023, a ko IEC ye council election organise bankoo kaŋ jaŋ, janniŋ karta fewo faŋo be sii la. A ko NPP, ka a tara faŋ councilor luulu dammaa le be i bulu, walla naani dammaa le be i bulu, i ye mennu win nuŋ by-election la. A ko bari, niŋ i ye a juubee, waatoo London Corner, Marakissa, Kerr Jarga, Gambisara, wo dammaa le be itelu bulu, i ye mennu gaɲee nuŋ by-election la. A ko bari, biriŋ election keta meŋ ye a loŋ ko council election ti, NPP ɲonteyaa ke jee, meŋ ye a loŋ ko faŋ 51.66% i ye wo le soto. Anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, waatoo niŋ i ye a juubee councilor meŋ be i bulu saayiŋ nuŋ, aniŋ saayiŋ, a taata fo 90 walla 40 niŋ feŋ, meŋ ye a loŋ ko wo le be i bulu. A ko wo kamma la, a jumaa le boyita a ye ɲininkaaroo ke. The recent chairmanship and mayoral election. A ko niŋ i ye a juubee koteke fanaŋ, mayor election meŋ niŋ chairman election meŋ ye a loŋ ko duŋ bota wo le kono saayiŋ teŋ. A ko waatoo, UDP, a siiraŋ woorowula le be i bulu bankoo kaŋ taariŋ. A ko bari janniŋ wo be sii la faŋ, i ye kiliŋ taa GDC bulu le, i ye kiliŋ taa UDP bulu. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, NPP la soobeeyaa, wulanda faŋ wolu laata NPP kaŋ. A ko wo kamma la, biriŋ i dunta koteke election kono meŋ ye a loŋ ko wo lemu councilolu ti, aniŋ walla chairmanolu niŋ mayoral election ti. A ko i niŋ UDP ye a talaa, moo wo moo naani naani, a ko mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye UDP, i ye kuu doolu taa i buloo to fanaŋ, i ye i la semboo talaa bankoo kaŋ jaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. A ko wo kamma la, ɲiŋ mu lafaari baa ti partiyo ye, meŋ ye a loŋ ko wo le loota a maŋ mee baake, meŋ mu National People's Party ti. A ko wo kamma la, ate be a fo la NPP supporter bee, parti diŋo meŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ, aniŋ bankoo ye banta la, ko i ye i buloo wulindi santo, i ye i kuŋ wulindi santo, i kana i kuŋo dimi. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, a ka munta i ye meŋ soto, partiyo meŋ ye a loŋ ko wo le loota saayiŋ saayiŋ, aniŋ partiyo toomaalu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le tara bankoo kaŋ jaŋ, i te wolu laa la de niŋ i naata yirikoo la. A ko wo kamma la, itelu maŋ feŋ soto meŋ ye a loŋ ko i si a fo ne i foota le, niŋ i naata election la ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari IEC, a be diyaamu kaŋ meŋ ye a loŋ ko jakana ti. A ko biriŋ NPP loota, IEC election meŋ be organise bankoo kaŋ jaŋ, NPP ka a bee gaɲee le. A ko wo kamma la, parti diŋolu mennu be bankoo kaŋ, aniŋ bankoo ye banta la, i si a loŋ i ye gaɲee baa le soto de, anduŋ fanaŋ, i ye ke kiliŋ ti, i ye ɲoo faasaa, karta fewolu meŋ ye a loŋ ko wolu le fanaŋ ka naa, NPP be continuer la ɲiŋ gaɲewo le la bankoo kaŋ jaŋ, President Adama Barrow la mansayaa koto, Ba Kawsu Jakana ye a yitandi. Hani ka tenteŋ kibaaroo la, arrest warrant for Aisha Fatty, she faces new criminal charges. Binta A. Bah wo le ye a safee Standard newspaper, be a safee kaŋ waatoo meŋ na, i ko tumoo meŋ ye a loŋ ko moo niŋ moo teema kiitiyo meŋ ye a loŋ ko wo le be kiiti buŋ santonkoo to, Aisha Fatty be wo le kono. Gambia Police Force i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ko i ye kiitiyo kosaa kamma, meŋ ye a loŋ ko i ka kuruŋolu kiitindi niŋ luwaa meŋ na, ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye suuɲaaroo le ke, i ye a yitandi. I ko arijuma luŋo, i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i taata Magistrate Court, meŋ mu kiiti buŋ duumalankoo ti, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo le be Banjul. Daameŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko i ye kaŋo taa ate ɲiŋ kiiti buŋo bulu, ko i ye a je daa wo daa a ɲanta ka muta le, i ka meŋ kumandi bench warrant la, i ye a yitandi. Bayiri i ko a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ka a kiitindi le, anduŋ meŋ ye a loŋ ko wo le naata bankoo tooyaa la kiiti buŋo to, wo le Commissioner Abdoulie Sanneh ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, a mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko a ye kaŋo ɲini kiiti buŋo bulu, ka a fo Aisha Fatty, i ye kaŋo dii puru a ye muta. Tumoo meŋ ye a loŋ ko a ko i ye tuumiroolu le deŋ a toŋo daa, meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ i ka kuruŋolu kiitindi luwaalu meŋ na, a yitandi. I ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko a ye kaŋo meŋ ye a loŋ ko a ye wo le ɲini kiiti buŋo bulu, a keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko kiiti buŋo ye a dii a la. Ko ate ɲiŋ Miss Fatty, a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta ka fintindi kiiti buŋ santonkoo ɲaatiliŋo la ɲiŋ karindaa la. Wo be puru ka taa dankoo tuumiroolu la miŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a toŋo daa, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la High Court meŋ mu kiiti buŋ santonkoo ti, i ye a la kiitiyo ɲiŋ, i ye a wuccoo ɲiŋ, i ye a lafaa wala i ye a sawundi. Tumoo meŋ ye a loŋ ko a be kiitiyo kono, anduŋ faŋ i ko ate ɲiŋ Miss Fatty, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye bankoo bula, a taata bankoo banta la. Daameŋ ye a loŋ ko i ko a futuuta jee le, i ye a yitandi. Bari affidavitoo meŋ mu kaŋo ti, meŋ bota a bulu, i ko a balanta wo le la de, a ko ate taata toki bankoo kaŋ, anduŋ meŋ ye a sii jee wo le mu jaaraloo ti, i ye a yitandi. I ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ tuumiri kutoolu meŋ ye a loŋ ko i ye wolu le deŋ a toŋo daa, bankoo ye meŋ samba naŋ, i ko ate Aisha Fatty, a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi ko a ye suuɲaaroo ke kodoo la, a ye suuɲaaroo ke sanoo la, moto fula fanaŋ i ko a ye wo suuɲaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Tumoo meŋ ye a loŋ ko a kewo miŋ ye a loŋ ko a niŋ wo le be kanoo la, meŋ mu Abdoulaye Cham ti, i ko Senegalese businessman le, i ko wo le taa mu, i ye a yitandi. I ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la tuumiri seyi i ye wolu deŋ a toŋo daa, meŋ be dendiŋ suuɲaaroo la karoo la, i ye a yitandi. I ko i be a tara la ko de, a ka munta, i ko a ye suuɲaaroo ke, i be a tuumi kaŋ ko a ye suuɲaaroo ke doolaari kodoo la, a 380,000 a doolaari kodoo la, i ye a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a faliŋ Gambia kodoo la, a bi taa kaaɲaŋ na dalasi miliyoŋ 19,500,000, i ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama fanaŋ i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko de, i ye kodoo dii a la, a ye i la fooroo to miŋ ye a loŋ ko wo le mu tuumiroo ti, i be meŋ fo kaŋ ma, ko a ye ke moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye villa saŋ ate ɲiŋ waterfront la, baadaa borindoo maafaŋo la, i ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama i ko i ye a tuumi ko a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a ye suuɲaaroo ke kodoo la, meŋ ye a loŋ ko a bi taa kaaɲaŋ na dalasi 100,000, wala doolaari kodoo 150,000, i ye a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a faliŋ Gambia kodoo la, a bi taa kaaɲaŋ na dalasi miliyoŋ 7,696,500. I ko wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko i ye a fo a ye puru a ye ofisoo doo bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye wo loo, meŋ be ke la safaari dinkiraa ti, i ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama fanaŋ i be a tuumi kaŋ ko a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko a doolaa la kiraamoo, i ko a ye wo le suuɲaa, meŋ ye a loŋ ko a bi taa kaaɲaŋ na a kiraam 3,522 aniŋ senti 50, i ye a yitandi. Meŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a faliŋ seefaa kodoo la, a bi taa kaaɲaŋ na dalasi miliyoŋ 123,305,500, i ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama fanaŋ, i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la, a doo ate ɲiŋ a gold miŋ ye a loŋ ko wo le mu ate ɲiŋ sanoo ɲiŋ ti. A mu moo ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i ye a tuumi fanaŋ ko a ye wo suuɲaa, meŋ ye a loŋ ko a bi taa kaaɲaŋ na kiraam 5,745, a tumu, a senti 93, i ye a fo. Wo ɲaama faŋ i ko niŋ i ye wo faliŋ seefaa kodoo la, a bi taa kaaɲaŋ na miliyoŋ 202,645,917, i ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama fanaŋ, i ye Aisha Fatty, i ko i ye a tuumi ko a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a tuumi suuɲaaroo la kodoo la meŋ bi taa kaaɲaŋ na seefaa kodoo miŋ ye a loŋ ko a bi taa kaaɲaŋ na, ate ɲiŋ miliyoŋ 180,000, i ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama faŋ i be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko niŋ i ye a jiibee, i be a tara la, ate ɲiŋ Abdoulaye Cham, wo mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ko a ye ɲiŋ gold ɲiŋ wala ate ɲiŋ sani feŋolu, a ye saŋ a ye le, anduŋ wo ɲaama fanaŋ i be a tuumi kaŋ hani saayiŋ ko a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ gold bi jee, miŋ ye a loŋ ko wo le mu sanoo ti miŋ ye a loŋ ko a ye a suuɲaa. Anduŋ faŋ wo ɲaama faŋ doolaari kodoo, wala tuma ate ɲiŋ seefaa kodoo, a bi taa kaaɲaŋ na miliyoŋ 318,583. Wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko i be a tuumi kaŋ ko a ye wo suuɲaa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, i ye a yitandi. Wo bee ɲaama fanaŋ, i ko ate ɲiŋ motoo bi jee, meŋ mu Mercedes Benz o ɲiŋ ti, i ko niŋ i ye wo saŋ kodoo meŋ na, a haboo mu meŋ ti wo le doolaari kodoo 240,000, i ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama fanaŋ, i ko ate ɲiŋ Mercedes Benz doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko fanaŋ wo daa mu meŋ ti wo le, wala niŋ i ye a hayima, a be kaaɲaŋ na meŋ fee wo le doolaari kodoo 102,000, i ye a yitandi. Ɲiŋ bee ɲaama i ko niŋ i ye a jiibee, i ko ɲiŋ feŋolu bee ate ɲiŋ Mister Abdoulaye Cham wo le taa mu, i ye a yitandi. ti. I ko niŋ i ye a jiibee kiitii buŋo miŋ ye a balantuma, kiitiyo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le kosaa kamma kiitii buŋ santo kooto. I ko ate ɲiŋ Mister Cham, ate keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a samba naŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Ko ate ɲiŋ Aisa Fati, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a balanta puru a niŋ a ye futuu, tumoo meŋ ye a loŋ ko a niŋ a ye futuwo bo, a bota a koto. Meŋ naata naa saabu, a ye mantooroo laa ate kaŋ, naa fuloo la karoo la, aniŋ maloo fanaŋ a la dimbaa ɲaatiliŋo la, kafuɲoolu ɲaatiliŋo aniŋ baadiŋ mansutuŋolu, tumoo meŋ na ate ye wolu kumandi. A ko i ye ko de a ye naa maabee a la futuu sitoo to, i ye a yitandi. Mister Cham, i ko ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, psychologically troubled. A ka munta, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a niyo sitita a kuwo ɲiŋ na, wala a kuwo ɲiŋ keta a ye sunoo ti sondomoo la karoo la. Ɲiŋ bayiri ate ye meŋ fo, wo le Aisa Fati bota a koto le, wala a ye a jamfaa le, i ye a yitandi. Ɲiŋ ɲaama faŋ a ko wo le naata meŋ laa a kaŋ, wo le naa mantooroo ti, naa fuloo la karoo la, a too fanaŋ tiɲaata a kuwo ɲiŋ kono. Ɲiŋ ɲaama de, a ko niŋ kiitii buŋo ɲiŋ, juloo ɲiŋ be a kuntu la, i maŋ a kuntu niŋ ate la karoo ɲiŋ na. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko tookuuyaa aniŋ mantooroo a be tenteŋ na ka wo le laa a kaŋ, i ye a yitandi. Bari i ye ɲiŋ tuumiroo miŋ ye a loŋ ko ate ɲiŋ Abdoulaye Cham ye wo le laa a kaŋ. A keta moo ti miŋ ye a loŋ ko Aisa Fati, i ko a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko ate fanaŋ ye a la balandaa yitandi wo la kiitii buŋo ɲiŋ to le, i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko bankoo la moolu ye, i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye kaŋo ɲini kiitii buŋo bulu, anduŋ kiitii buŋo sonta a la ko Aisa Fati a ɲanta ka muta le, tumoo meŋ na i ye tuumiri kutoolu deŋ a toŋo daa, meŋ ye a loŋ ko wolu mu criminal charges le ti, wala i ka kuruŋolu kiitindi ɲiŋ luwaalu meŋ na, i ko i ɲanta ka a kiitindi wo la tumoo meŋ na i ye a tuumi ko a ye suuɲaaroo le ke. Tumoo meŋ na i ye a tuumi ko a ye suuɲaaroo le ke, hani saayiŋ biriŋ m bota Standard newspaper, ŋa Voice newspaper juubee, i la kibaari taalaa Ɲimma Silla, wo le ye a safee ko Honorable Madi Ceesay, député meŋ ye a loŋ ko ate le be Serekunda West Constituency, a ye a buloo coodi Gambia poliisoolu la, ko i la tiliŋo a maŋ, a ka munta i maŋ tara tilindiŋ de, i la kuwolu miŋ ye a loŋ ko wo le mu luwaa niŋ i be a taamandi la, i ka tara laariŋ kara kiliŋ ne kaŋ, anduŋ niŋ i ye a juubee faŋ, i too kendoo ye meŋ soto, saayiŋ i be fo kaŋ wo la de, meŋ mu Gambia poliisoolu ti, Madi Ceesay ye a yitandi. I ko biriŋ a ye ɲiŋ aniŋ kuma koteŋolu fo, biriŋ ɲininkaaroo aniŋ jaabiroo dunta a niŋ ɲiŋ kibaari bundaa teema. A ko juubee, a ko niŋ i ye a juubee, biriŋ i ye Mariama Ceesay arrest, a ko moo meŋ be ko Mariama Ceesay, niŋ i ye a tara i si wo le arrest, i si wo arrest noo ɲiŋ bankoo kaŋ. A ko muŋ ne ye a tinna i te moo arrest la meŋ ye a loŋ ko wo ye siyolu bee le ne ɲiŋ bankoo kaŋ, Madi Ceesay ye a yitandi kibaaroo to. Biriŋ a be diyaamoo kaŋ, a ko ɲiŋ kuwo keta kuu ti meŋ ye a loŋ ko a ka a fo kuyaata baake. Bari niŋ i ye a juubee, a ko Gambia poliisoolu be jikoo meŋ na ɲiŋ waatoo, a ka munta a jaahaloo warata de. I la tiliŋo a maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i be tilindiŋ, niŋ i naata luwaa taamandi ɲaa la. Angale ka a fo ko discrimination and selective justice. Ka fatanfansoo dundi moolu teema, aniŋ ka luwaa tilimbaliyaa taamandi moolu teema, i ye luwaa taamandi doo kaŋ, i ye ɲaa laa doo kaŋ. A ko Gambia poliisoolu be wo le la bankoo kaŋ de. A ko bari niŋ i ye a juubee faŋ, Mariama Ceesay i ye meŋ arrest, i ye a tuumi ko a ye président le neŋ. Muŋ ne ye a tinna janniŋ i be wo arrest la, doolu meŋ ye a loŋ ko wolu fanaŋ ye wo le ke, i maŋ wolu fanaŋ arrest, i ye i samba luwaa ɲaatiliŋo la, a ye a yitandi. I see no reason why somebody else who was recently accused of insulting the president. A ko m maŋ a loŋ muŋ ne faŋo mu daliiloo ti, meŋ ye a loŋ ko i be moo muta la saayiŋ teŋ, i ko a ye président le neŋ, i ye moo bula jee meŋ ye a loŋ ko a ye siyolu bee neŋ ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ, a ko a be wo siyolu tumbuŋ na walla a ko a be i buruka la, meŋ ye a loŋ ko wolu mu Joolaa siyolu le ti. A ye wo fo ɲiŋ bankoo kaŋ, i maŋ wo maarii arrest, Madi Ceesay ye a yitandi. I strongly argue that the police commission, a ko m be sonta walla ŋa balanta ɲiŋ kuwolu la, meŋ ye a loŋ ko wo le be keriŋ. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ jawuyaa meŋ ye a loŋ ko niŋ i be a juubee la, ɲiŋ kuu fuloo la jawuyaa, niŋ i be a yirika la, meŋ ye siyolu bee neŋ faŋ, wo le kuu jawoo fo bankoo kaŋ jaŋ, bari i maŋ wo arrest. Anduŋ fanaŋ, moo meŋ be ko Fatoumata Juwara, meŋ ye a loŋ ko a ye siyolu neŋ jaŋ, i maŋ wo arrest, i ye a bula a taata. Bari i ye moo arrest meŋ ye a loŋ ko wo le Mariama Ceesay ti, i ko a ye président le neŋ, i ye a samba police station o to, a ko tiliŋo le, Madi ye ɲininkaaroo ke. If that person could walk free from the police. Niŋ i ye a tara moo ye siyolu bee neŋ, i ye wo bula police station o to, a taamata a siŋo la, a seeta a la suwo kono. Ate jaahalta baake, ate Madi Ceesay. Muŋ ne ye a tinna i be Mariama Ceesay muta la, i ko wo ye président le neŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. Anduŋ i ko biriŋ i ye a arrest aniŋ saayiŋ teema, ɲiŋ Mariama Ceesay, poliisoolu ko hani saayiŋ itelu be kisisiroo la a kuwo kono, a ye a yitandi. This is a clear manifestation of discrimination and selective justice. A ko ɲiŋ ye meŋ yitandi meŋ ye a loŋ ko a seneyaata, wo le mu fatanfansoo aniŋ ka luwaa taamandi kara kiliŋ na, ka kiliŋ busa luwaa la, a ye kiliŋ bula jee wo ye free. A ko wo be wo le, ate ye wo le je, anduŋ a ye a je ko wo le be taama kaŋ bankoo kaŋ, Madi ye a yitandi. Hani saayiŋ Madi ye a bambandi, a ko Gambia Police kundaa de, a ka munta i ye i loŋ nuŋ meŋ na, a ka munta discipline force, ko i kuluuta le anduŋ i ka i la dookuwo taamandi a ɲaama, anduŋ i ye tookendeyaa soto. A ko bari ɲiŋ saŋo meŋ bee tambita, poliisoolu sootaaroo be ali la kuwo to de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, i ko ali la tookendeyaa, Madi be diyaamu kaŋ. A ko a ka munta poliisoolu be faa kaŋ wo la le de. Anduŋ a be IGP kumandi la, poliisoolu la ɲaatonkoo, ko a si luwaa simpuloo la, a ye bambaŋ baake, meŋ ɲanta ke la, aniŋ meŋ mu tiliŋo ti, poliisoolu la ɲaatonkoo si wo ke, Madi ye a yitandi. Honorable Ceesay urge IGP, together with his entire force. A be kumandoo ke la IGP la, poliisoolu la ɲaatonkoo, aniŋ Gambia Police kundaa bee, aniŋ minister meŋ marata tiliŋo la, meŋ mu Justice Minister ti, aniŋ a la ministry bee, ko i si kuwolu ke meŋ ye a loŋ ko wo le ɲanta ke la, anduŋ fanaŋ i si kiisitiiroo ke, bari niŋ i ye a juubee, niŋ i ye luwaa taamandi kiliŋo kaŋ, i ɲanta luwaa taamandi la moo ɲoo fanaŋ kaŋ ne de, niŋ i ye a tara i bee luwaa ti ɲaa yitandi kibaaroo to. However, he stripped them. Hani saa a be a bambandi kaŋ, a ko kamala de, niŋ i ye ka moo neŋ walla moo neŋ meŋ ye a loŋ ko a be palaasoo baa to, a ko wo maŋ kummaa de, a ko bari saayiŋ meŋ kummaata, wo le mu, niŋ a tara kaari ye ɲiŋ ke, i ye wo muta, i ye a samba luwaa ɲaatiliŋo la. Woto kaari fanaŋ niŋ a ye ɲiŋ ke, a ye luwaa tiɲaa, i ɲanta a fanaŋ muta la, i ye a samba luwaa ɲaatiliŋo la. Bari kana kaari samba, i ko i ye président le neŋ, i ye kaari bula meŋ ye a loŋ ko a ye siyolu bee neŋ, a be taama kaŋ siŋo la bankoo kaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. But what we are seeing now, a ko m be meŋ je kaŋ saayiŋ, poliisoolu, i be taama kaŋ kaŋo le kaŋ meŋ ye a loŋ ko kaŋo ɲiŋ, moolu ye a fo i ye ko ali ɲiŋ kaŋo ke. A ko a maŋ a loŋ moo jumaa le ye kaŋo dii poliisoolu la puru ka taama ɲiŋ na. Bari a je a miira ɲiŋ kaŋo bota santo le, a ye a yitandi kibaaroo to. Hani saayiŋ Madi be diyaamu kaŋ. A ko de, a be a la kumoo bambandi la. A ko IGP doesn't want the people to take law into their hand. Niŋ a tara IEC walla IGP, a maŋ lafi moolu ye luwaa taa ka a ke i buloo kono. Woto luwaa ye meŋ taamandi, walla luwaa ye meŋ fo, a ye tiliŋ banku diŋolu teema, niŋ a tara i ye luwaa taamandi kaari kaŋ, a taamandi kaari fanaŋ kaŋ, ko luwaa ye a fo ɲaameŋ, niŋ a tara i maŋ lafi banku diŋolu ye luwaa ke i buloo kono. Madi be diyaamu kaŋ. It's high time for the police to be serious. A ko saayiŋ ne waatoo ti puru poliisoolu ye soobeeyaa i la dookuwo kono de. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, Mariama Ceesay meŋ ye a loŋ ko i ye a arrest komandiŋ, i ko a ye président le neŋ. Doo bi jee meŋ ye a loŋ ko Mariama Juwara, walla Fatou Juwara, meŋ ye a loŋ ko faŋ, i ko a ye siyolu bee neŋ ɲiŋ bankoo kaŋ, i ye a bula police station to, a sayita, i ye a mawo arrest. A ko kamala, ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a jawuyaata baake bankoo kaŋ, a ye a yitandi kibaaroo to. Hani saa a be diyaamu kaŋ, a ko niŋ i ye moo arrest, sili 3 de, i ɲanta a samba la kiitiyo ɲaatiliŋo la. Bari ŋa meŋ je walla m be meŋ moyi kaŋ, poliisoolu be a fo kaŋ hani saayiŋ, ite be kiisitiiroo la le, anduŋ poliisoolu a be i kumandi la. Madi be diyaamu kaŋ ne. A ko i ye Mariama samba luwaa ɲaatiliŋo la, i ye a charge, i ye tuumiroolu dii a kaŋo la, walla i ye a bula. Bari a ko de Gambia Police Force, i ka a fo meŋ ko selective justice and discrimination. Ka luwaa taamandi kaari kaŋ, i ye i ɲaa laa kaari kaŋ, aniŋ fatamfansoo, i be wo le dundi kaŋ banku diŋolu teema. Hani bii ka tenteŋ kibaaroo la, UDP now to table bill to amend Rent Act. Omar Bah wo le ye a safee Standard newspaper, be a safee kaŋ waatoo meŋ na, député wo miŋ ye a loŋ ko wo le be Serekunda West, Madi Ceesay, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a la faka kaŋo naa fee naŋ ate ɲiŋ député buŋo to, i ka meŋ kumandi private members bill la, puru ka a je ka falindiroo naa fee naŋ meŋ be dendiŋ luwaasoo la karoo la, anduŋ wo ɲaama faŋ a be a landi la jee September karoo kono. I ko a be diyaamu kaŋ Star FM ye waatoo meŋ na, kabiriŋ interview dunta a niŋ i teema, Mister Ceesay, i ko a mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko a ye a fo de, ko de niŋ i ye a juubee i be a tara la, a meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ koridaa tiyolu niŋ luwaasoo laalu teema. A mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko i be simpaa ɲaa taa kaŋ a kuwo ɲiŋ to, ka luwaa naa fee naŋ a jee, meŋ ye a loŋ ko wo be ke la luwaa kutoolu ti, taamandiri ɲaa la karoo la, meŋ be dendiŋ luwaasilaalu niŋ i la koridaa tiyolu teemoo la, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a juubee i be a tara la, m be laamaniyandiroo ke la Gambia diŋolu la, sakontumoo mennu ye a loŋ ko wolu le mu n na karte fayilaalu ti, ka a fo i ye ko de, hani bii a kuwo be mutariŋ m bulu le, anduŋ m be a taamandi kaŋ ne, meŋ be dendiŋ koleyaa la, mennu ka laa luwaasilaalu kaŋ bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, ŋa a miira de, a kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le koleyaata, saayiŋ tambita wo bee la le, a ye a yitandi. Honorable Ceesay be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko député buŋo, i la moolu mennu ye a loŋ ko wolu le ka kiisitiiroo ke karoo ɲiŋ na, i ka meŋ kumandi research la, wolu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye wo bee ke le fo i pareeta saayiŋ. Saayiŋ teŋ a tuta meŋ na wo lemu, a ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kibaaroolu soto le, miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ luwaasoo la keeɲaa la, a ka ke ɲaameŋ Senegal ɲooto, Kenya aniŋ Ghana, a ye a yitandi. Aniŋ luwaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ luwaasoo kunnatoo la wo bankoolu ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. A ko taamanseeroo mu meŋ ti, wo lemu Ghana aniŋ Kenya ti, a ye a yitandi. Niŋ a tara nuŋ ko de, i maarii mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko luwaasilaa le mu ti. A ka munta luwaa meŋ be laariŋ luwaasoo kunnatoo la, wo le ka ite maarii tanka, ite meŋ mu luwaasilaa ti, a ye a yitandi. Bari meŋ be keeriŋ Gambia bankoo ɲiŋ kaŋ, a niŋ wo maŋ kiliŋ, a ye a yitandi. Honorable Ceesay be a fo kaŋ waatoo meŋ na, luwaa miŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ luwaasoo kunnatoo la bankoo ɲiŋ kaŋ, tumoo meŋ na i ye a senkaŋ juubee 2017 saŋo, a ko wo ye meŋ sembentuyaa, wo lemu koridaa tiyolu ti, a ye a yitandi. A ko niŋ i ye a juubee, wo luwaa ɲiŋ, kenoo doolu be ate ɲiŋ dinkiri kenoo luwaa ɲiŋ kono le, mennu ye a loŋ ko i maŋ suki, a ye a yitandi. Wo le ye a saabu, a niŋ moo kuŋ kiliŋ naa kaŋo bi naa kaŋ ate ɲiŋ député buŋo to, i ka meŋ kumandi private members bill la, puru ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ko kenoolu mennu be jee, aniŋ kuwolu mennu be jee, ka wolu suki, i be a je la kaaɲaŋo si tara luwaasilaalu niŋ i la koridaa tiyolu teema, a ye a yitandi. I believe that regulating the rent, n laata meŋ na wo lemu ka luwaasoo la karoo la, ka taamandiri ɲaa bula jee, meŋ ye a loŋ ko a be loo la bulu kaŋ, a be kummaayaa la moolu bee le, mennu ye a loŋ ko wolu le be bankoo ɲiŋ kaŋ, a ye a yitandi. Bayiri a ko niŋ i ye a jiibee, mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, a luwaalu la faliŋ, bari niŋ i ye a jiibee, luwaalu miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲanta ka faliŋ, a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ɲanta le. Bari Bayiri ntelu la ɲiŋ constitution o meŋ mu n na marali kitaaboo ti, wo maŋ jari feŋ na, a ye a yitandi. He said if the bill passes the draft, i be a tara la ko le, a ka munta safeeri foloo ɲiŋ niŋ wo keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a tambita. I ye a fo kene le ti miŋ ye a loŋ ko a be gazette la wo le to. Anduŋ wo ɲaama i be a naafee la député buŋo faŋo ɲaatiliŋo la. Kacaa ka ke daameŋ, i be a je la députéwolu bee be sii la kuwo ɲiŋ na, ka kuwo ɲiŋ kacaa a yitandi. I am hopeful. N be jikiriŋ ko de, luwaa ɲiŋ mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a be tambi la le meŋ be dendiŋ luwaasoo la karoo la, ate ye a yitandi. Ceesay be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee, a luwaasoo ɲiŋ, a luwaa miŋ ye a loŋ ko wolu le be laariŋ jee, a maŋ moolu maakoyi mennu ye a loŋ ko wolu le luwaasi la de. Semboo ɲiŋ bee a ye a dii mennu la, wolu le korilaatiyolu ti, a yitandi. A ko niŋ i ye a jiibee i be a tara la de, a ka munta jooroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be dendiŋ ka a fo moo ye janniŋ i be duŋ na n na buŋ kono, kari 6 i be wo le joo la. A ko wolu bee mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko balaa daalu le mennu ɲanta ka jiibee kuu ke, a yitandi. I think things will change. Ŋa a miira de, a luwaa ɲiŋ niŋ a tambita, a be falindiroo naa fee la taamandiri ɲaa la karoo la, a yitandi. I will also want to ensure the bill provide the establishment of a board. N be lafi la ka a je ko de, kaŋo miŋ ye a loŋ ko n be lafi ka wo le tambindi député buŋo la karoo la, meŋ be dendiŋ luwaasoo la karoo la, ka a je ko de, alifaa kafoo ye loo, meŋ ye a loŋ ko wolu la kuwo be tara la jiibeeroo ke la meŋ na, wo le luwaasoo la lafaa ti, aniŋ kuu koteŋo meŋ be dendiŋ luwaasoo la karoo la, a yitandi. This is to ensure landlord don't use the monopoly increase la. Ɲiŋ ka meŋ fo fasari, wo le ka a je ko de, korilaatiyolu kana kaŋo muta i buloo kono dammaa, ka ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye luwaasoo lafee i faŋo ye wo ɲaama, komi i lafita a la ɲaameŋ, a yitandi. Bari a maŋ ke kaŋ fanaŋ ti, meŋ ye a loŋ ko n be a naafee kaŋ député buŋo to, puru ka a je ko de, ka korilaatiyolu, ka wolu fanaŋ mantoora. Kaaɲaŋo aniŋ fanaŋ, a be wo le naafee la naŋ luwaasilaalu niŋ i la korilaatiyolu teema, i be a je la i si tara sabatiriŋ kayiroo kono, a ye a tara nuŋ ko a maŋ moo fanaŋ batandi, Honorable Ceesay ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ bo, wo le Madi Ceesay, meŋ mu député ti Serekunda West, a ka a muŋ wo le ti miŋ ye a loŋ ko private members bill, meŋ mu moo kiŋ kiliŋ na kaŋo ti luwaa la karoo la, ka a naafee naŋ député buŋo ɲaatiliŋo la, a ka a be wo le ke la, wo be dendiŋ meŋ na wo le luwaasoo la karoo la. Hani saayiŋ n be tu la bankoo la bantabaa to meŋ mu National Assembly ti, ŋa Point Chikka la kibaaroo taa la. Janki Ceesay le ye a safee ko legislature meŋ ye a loŋ ko wolu le mu bankoo la députéolu ti, kunuŋ teneŋ luŋo la karoo tili 5, 2023, i ye feŋ landi taabuloo kaŋ puru ka a table walla ka a kacaa, meŋ be dendiŋ soojaroolu la training la walla ka soojaroolu ke la dookuwo ka a lamfa, meŋ ye a loŋ ko wo le be ke la londi lukariŋo ti i be meŋ soto la. Agreement o meŋ ye a loŋ ko wo le mu kambeŋo ti, meŋ be a loŋ ko a be tara la Turkey aniŋ Gambia le teema, puru ka na soojaroolu ke karandi i la kuwolu la meŋ ye a loŋ ko wo le mu soojari buloo ti, i ye a yitandi kibaaroo to. Biriŋ a be ɲiŋ kuwolu landi la députéolu ɲaatiliŋo la, Minister Siriñ Modou Faye, walla Siriñ Modou Njie, ye a loŋ ko ate le mu defense minister ti, minister meŋ marata tankoo la bankoo kaŋ, a ko ɲiŋ kambeŋo de feŋ ne meŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake, puru ka siloo walaŋ na soojari bundaalu ye, meŋ ye a loŋ ko i si londi lukariŋo soto, anduŋ i si karandiri timmariŋo soto, niŋ i naata soojari lambuloo la, anduŋ fanaŋ i la capacity, meŋ ye a loŋ ko wo le mu i la taamandiriɲaa ti dookuwo la karoo la, a be a bambandi la baake, anduŋ fanaŋ Gambia soojari kundaa aniŋ Gambia nuŋ, i si nafaa soto jee, Siriñ Modou Njie ye a yitandi kibaaroo to. A naata ɲiŋ fanaŋ yitandi, a ko Turkey aniŋ Gambia, meŋ ye a loŋ ko wo le mu mansakundaa fuloo ti, a ko fanaŋ ɲiŋ kambeŋo kono meŋ ye a loŋ ko saayiŋ i be wo le kacaa kaŋ bankoo la bantabaa to, a be maakoyiroo ke la, anduŋ fanaŋ a be siloo walaŋ na Gambia ye meŋ ye a loŋ ko faŋ, soojariyaa la karoo la meŋ ye a loŋ ko la military training ti, a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko faŋ, i si a maafaa anduŋ i si a timmariŋo soto, niŋ i naata i la dookuwo karoo la, bari a be siloo walaŋ na Gambia diŋolu ye meŋ ye a loŋ ko wolu le mu soojaroolu ti, puru ka taa Turkey la military institutionolu to, meŋ ye a loŋ ko wolu le mu i la soojari karambuŋolu ti, taariŋ Turkey kono, i ye taa karaŋ yen jee soojariyaa la karoo la, a ye a yitandi kibaaroo. The agreement will give the Gambia the opportunity to redirect. A ko niŋ i ye a juubee kambeŋo ɲiŋ fanaŋ, a be siloo walaŋ na Gambia ye, puru i la soojariɲaa walla kuwolu meŋ ye a loŋ ko wolu le mu fanaŋ i ka naafuloo meŋ dundi soojaroolu la karandiroo to aniŋ kuu koteŋolu, wo kodoo i si a dundi noo dulaa doolu to, meŋ ye a loŋ ko faŋ niŋ i ye a juubee Gambia military studentolu, meŋ ye a loŋ ko i ka kodoo meŋ joo, niŋ i naata finance la karoo la, aniŋ kuu koteŋolu meŋ ye a loŋ ko wo le mu training ti, wo si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a si talaa. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ na nafaa be ke la meŋ ti, niŋ i naata n na soojariyaa lambuloo la, a be ke la feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be nafaa baa naafee la bankoo kaŋ, Siriñ Modou Njie ye a yitandi. The agreement will also facilitate skill development. A ko ɲiŋ kambeŋo fanaŋ, a be siloo fanaŋ walaŋ na, i be a je la mecoo la karoo la, a si jiriwaa naafee, professionalism, dookuu kendoo niŋ i naata soojari lambuloo la, soojaroolu la dookuwo la karoo la, a si ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a be wo fanaŋ maafaa la, a be a lafaa la baake bankoo kaŋ jaŋ, Siriñ Modou ye a fo députéolu ɲaatiliŋo la. A ye ɲiŋ waatoo taa ka a kankulaa. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, a be end of 2021, karoo meŋ bota walla saŋo meŋ ye a loŋ ko bota wo le kono, meŋ mu 2021 ti. A ko niŋ i ye a juubee faŋ, a ko 20 ka taa 2022, meŋ bi taa fo 500 Gambian Armed Forces. Soojaroolu meŋ bi taa fo moo 500, meŋ ye a loŋ ko ka bo Gambia la soojari bundaa to jaŋ, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye advance military training soto, soojari lambuloo training la karoo la, pour ka i la londoolu kandi, a waramaa i ye wo le soto, meŋ be dendiŋ general military training la, soojariyaa faŋo la karoo la, aniŋ peacekeeping, ka kayiroo sabatindi taaliŋ taaliŋ duniyaa kono, aniŋ kuu koteŋolu miŋ ye a loŋ ko faŋ, wolu le mu karandiroo ti, soojaroolu ka meŋ soto ka bo Republic of Turkey bulu, a ye a yitandi kibaaroo. A ko kamma la, ɲiŋ mu feŋ ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, a be londoo, a be karaŋo nafaa la baake soojari kundaa to, biriŋ a be diyaamu la jee député miŋ ye a loŋ ko be Foni Jarrol constituency, miŋ ye a loŋ ko le Kebba T. Sanneh. A ko faŋ, ɲiŋ training be kummaa la baake. Bari niŋ i ye a juubee faŋ, ɲiŋ be siloo dii la n na soojari bundaa ye, pour i ye londoo soto miŋ ye a loŋ ko londi lukariŋo. I be a je la faŋ, ECOMIG soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ, a si siloo wala i ye pour i ye bankoo bula, bankoo la tankoo aniŋ a la taaɲaa to. Wo si ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a si tara n na soojaroolu faŋo bulu, miŋ ye a loŋ ko wolu le mu n na musoolu niŋ n na kewolu ti, meŋ be faanoo kono, a ye a yitandi kibaaroo to. Minority leader miŋ ye a loŋ ko ate le faŋ mu Brikama North la député ti, Alhaji S. Darboe, a ko ɲiŋ keta feŋ ti miŋ ye a loŋ ko a kummaata baake, anduŋ faŋ ɲiŋ be siloo wala la n na soojari bundaa le miŋ ye a loŋ ko faŋ, doolu bi jee be masters degree soto la, miŋ mu londi lukariŋo ti, a waramaa soojari training la karoo la, walla soojari bundaa la karoo la, anduŋ fanaŋ a si i la dookuwo yiriwandi, niŋ i naata soojaroolu la karoo la, a ye a yitandi kibaaroo to. Député miŋ ye a loŋ ko wo le be Tallinding Kunjaŋ, Musa Badjie, a fanaŋ ye ɲiŋ kuma kiliŋo le fo, a ye a kuwo ɲiiɲaandi, meŋ mu ɲiŋ kambeŋo ti, Gambia niŋ Turkey teema, a ko ɲiŋ be lafaariŋ baake la n na soojari bundaa la karoo la le, niŋ i naata ke londi lukariŋo la, aniŋ soojaroolu miŋ ye a loŋ ko wolu le mu n na soojaroolu ti, i la training la karoo la, soojariyaa la dookuwo la, a ye a yitandi kibaaroo to. Hani ka tenteŋ kibaaroo la, journalists reject NPP's insincere apology. Alhaji Mane wo le ye a safee Standard Newspaper be a safee kaŋ waatoo meŋ na, online platform miŋ ye a loŋ ko a be jamaa labaŋ buloo to meŋ mu Gambia Talents TV ti, aniŋ fanaŋ Jamano, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i la kontaanibaliyaa yitandi anduŋ i balanta NPP ye boloo seeroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke i la, ka dambi niŋ i la partiyo la diyaamulaa noomalankoo la, meŋ mu Seedy Njie ti, i ye a yitandi. I ko i naata naŋ ne, tumoo meŋ ye a loŋ ko faŋ, i be a tara la ko de ate ɲiŋ journalist fuloo la, meŋ ye a loŋ ko a too mu meŋ ti, wo le Malick Cham ti, i ko ate be daamiŋ, wo le tumoo meŋ ye a loŋ ko wo le Malick Cham ti, aniŋ Pa Ousman Joof. Malick Cham ate be daamiŋ wo le Jamano ti, aniŋ Pa Ousman Joof be daamiŋ, wo le Gambia Talents TV ti. I keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko faŋ, i maabee Rohey Malick Lowe la kalindiri beŋo to. Daamiŋ ye a loŋ ko mantooroo laata i kaŋ, tumoo meŋ na i ye i kelendi, i ye a yitandi. I be a fo kaŋ waatoo meŋ na, i ko ate ɲiŋ journalistolu ɲiŋ, i ye meŋ fo wo le ko NPP la kanuntewolu, wolu le keta moo ti miŋ ye a loŋ ko wolu le ɲapita i kaŋ ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Ɲiŋ ɲaama NPP la party, i ko i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye meŋ kani i bulu wo le mu pour i ye boloo seyi Jamaa Rahmaanoo ɲaatiliŋo la. Bari i ko wolu ye boloo seeroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke i la, a maŋ itelu konoo faa de, itelu ye a yitandi. I am not accepting the apology. Boloo seeroo miŋ ye a loŋ ko NPP ye wo le ke, n maŋ soŋ a kuwo ɲiŋ na, walla n maŋ soŋ i la boloo seeroo ɲiŋ na, a yitandi. Bayiri niŋ i ye a juubee, i ye boloo seeroo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke, i maŋ a ke ntelu ye de, nte Pa Ousman Joof miŋ ye a loŋ ko nte le mu kuntiyo ti Gambia Talents TV, i ko a ye a fo Standard Newspaper ye a yitandi. When I call a press conference, tumoo meŋ na ŋa kibaari talaalu kumandi, ŋa meŋ fo wo le mu ko NPP ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye n boloo seyi. Président faŋo ye n boloo seyi, a yitandi. Ɲiŋ ɲaama n naata naa kumakaŋo je, meŋ ye a loŋ ko i ko boloo seeroo le mu, a yitandi. Bari nte meŋ ye a loŋ ko i ye nte kelendi, aniŋ mooɲoo miŋ ye a loŋ ko i ye wo le kelendi, meŋ mu Malick ti, i maŋ ntelu too fo i la press release kono, a yitandi. Ɲiŋ ɲaama faŋ, wo ye a saabu i la ɲiŋ kuma kalimoo, i ko i ye n boloo seyi meŋ na, boloo seeroo ɲiŋ, a ka munta n maŋ soŋ a la. Bayiri i maŋ ntelu too fo jee, ntelu meŋ ye a loŋ ko i ye n kelendi, a yitandi. Anduŋ wo ɲaama faŋ, ntelu mu, i ko ɲiŋ kibaari talaa fuloolu, i ye meŋ fo wo le mu, i ko i ye i tuloo fadi le. Anduŋ i keta moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye i lipa ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Anduŋ wo ɲaama faŋ, doo bi jee, meŋ ye a loŋ ko i ko i ye wo barama le. Anduŋ i ye meŋ fo wo le mu NPP la supporter le. Mennu ye a loŋ ko wolu le mu i la kanuntewolu ti, i ko wolu le ye wo ke. Bari NPP ko i maŋ a sabatindi noo fo ɲinnu faŋo meŋ ye ɲiŋ baaroo ke, fo wolu mu i la party diŋolu le ti, i ye a yitandi. I ko Mister Joof ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko daliila fulanjaŋo meŋ be a bulu, meŋ ye a saabu NPP la ɲiŋ boloo seeroo, a maŋ soŋ a la. Wo le mu de, a ka munta i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko, i boyita le pour kuwo miŋ ye a loŋ ko wo le keta i la, ka a ke i faŋo taa ti, ko itelu la moolu wolu le baarata a la, a yitandi. They are defending themselves. I mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be i faŋ matankandi kaŋ ne. Ɲiŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu mu thugs le ti, walla moolu miŋ ye a loŋ ko faŋ ka munta a ŋarintewolu miŋ ye a loŋ ko i ye luwaa taamandi i faŋ walla i ye a ke i buloo kono i be a taamandi kaŋ. Wolu keta moo ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta i be wolu le maakoyi kaŋ walla ka i sembentuyandi i la ɲiŋ baaroo la miŋ ye a loŋ ko i ye wo le ke. Shaping and forming themselves resemble, ka i faŋ mulundi ate ɲiŋ NPP la, aniŋ ka i faŋ sutiyandi i la, a yitandi. A ye ko wo ɲaama faŋ, ɲiŋ ruling party meŋ mu NPP ti, i ko i la kumakaŋo ye meŋ fo wo le, journalist fuloolu, meŋ ye a loŋ ko i ko i ye wolu le kelendi. Itelu niŋ Gambia Press Union be dookuwo kuwo ke la puru ka kuwo ɲiŋ baliyaa yitandi. Bari Pa Ousman Joof, ate be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko niŋ i ye a jiibee fo Teneŋ luŋo, kibaari maŋ futa ate la meŋ be dendiŋ wo kuwo ɲiŋ na. Ka a fo ko de ate ɲiŋ NPP aniŋ ate ɲiŋ Gambia Press Union, i mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko i be buloo duŋ kaŋ ɲoo bulu le, ka kacaa meŋ be dendiŋ itelu la kuwo la a yitandi. Anduŋ a ko saayiŋ de kuwo ɲiŋ sambi a bi naa lookuŋo sii la, bayiri a keta wo araba tambilaa la a yitandi. They are not working with us in any way. I niŋ ntelu maŋ buloo duŋ ɲoo bulu, ka kuwo ɲiŋ miŋ ye a loŋ ko wo le keta na, puru ka a baŋ a yitandi. Fo m be diyaamu ke ɲiŋ Teneŋ luŋo meŋ na, m maŋ kumakaŋ soto ka bo i bulu a yitandi. The two journalists were at the police station in Banjul. I ko ɲiŋ journalist fuloolu, i ko i be nuŋ Banjul police station to. Daameŋ ye a loŋ ko i be bula kaŋ a kuwo ɲiŋ nooma. Ko mennu ye a loŋ ko wolu le ye baloo tilimbaliyaa, puru i ye ke moolu ti miŋ ye a loŋ ko i ye kiitindi i ye a yitandi. Bayiri i ye meŋ fo wo le, niŋ a tara nuŋ ko de, a tiliŋo ɲiŋ a tardeta, wo le be a maarii bali kaŋ tiliŋo la le i ye a yitandi. A meŋ ye a loŋ ko wo lemu Alhaji Hamat Jaha ti, i ka ate ye a yitandi. Jaha miŋ ye a loŋ ko ate lemu proprietor ti Jamano Media, i ko a be a fo kaŋ waatoo meŋ na, a ko de ntelu mu moolu ti miŋ ye a loŋ ko n naata naŋ jaŋ ne puru ka bula kuwo ɲiŋ nooma. Ka a je ko poliisoolu ye moolu kiitindi, mennu ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ baaroo ɲiŋ ye a ke i la. Aniŋ wo ɲaama faŋ i ka meŋ fo n ye, m maŋ kuwo ɲiŋ kuŋo loŋ, m maŋ feɲoo loŋ a yitandi. Bari wo bee ɲaama faŋ, niŋ ntelu murundi la kooma i ye a yitandi. Standard has been informed that the matter has been reported to the US Embassy. A Standard ko de, i ko i ye kuwo ɲiŋ kalamuta, ko ɲiŋ kuwo ɲiŋ i ye a samba daameŋ, wo le America bankoo la embassy miŋ ye a loŋ ko wo le bi jaŋ. I ye i bondi a kalama le, wo le meŋ be siiriŋ tooyaa la bankoo jaŋ, bankoo kaŋ jaŋ, i ye i bondi a kalama le. National Human Rights Commission, a bundaa meŋ marata a moolu la ɲantoo la ɲiŋ bankoo kaŋ, i ko i ye wolu fanaŋ bondi a kuwo kalama le i ye a yitandi. Aniŋ wo ɲaama faŋ Gambia Press Union, i ko i keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye kumandiroo ke le, meŋ mu journalistolu la kafoo ti, ka a fo mennu ye ɲiŋ baaroo ɲiŋ ke, i ye naa fo i la luwaa ɲaa tiliŋo la i ye a yitandi. Bari kibaaroo ka meŋ fo, wo le ko kibaari taalaa fuloolu, meŋ ye a loŋ ko faŋ i ko i ye wolu kelendi Banjul, anduŋ i ko mennu ye i kelendi, itelu ye mennu tuumi wolu le NPP nkoolu ti. Bari wo ɲaama faŋ NPP la diyaamulaa noomalankoo, a ko itelu maŋ a sabatindi noo ko wolu mu i la party diŋolu ti. Wo ɲaama ɲiŋ kibaari taalaa fuloolu ɲoota i la boloo seeroo la le. I ko a mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a ka munta boloo seeroo ɲiŋ. A mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a maŋ itelu wasa, bayiri i maŋ i too fo a la press release ɲiŋ kono, anduŋ wo ɲaama NPP maŋ ona wala i maŋ kuwo ɲiŋ muta ko itelu le faŋo taa mu. Tumoo miŋ ye a loŋ ko a keta i la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Hani bii doroŋ, Kerafatu, a fintita jee Gambia la mansakundaa, a keta moo ti miŋ ye a loŋ ko i ye a kankulaa, ko ɲinaŋ jambandoo be a waafi la meŋ na, wo le dalasi 1000, dalasi 100, dalasi 50, 1,150 dalasi, dalasi 1000, dalasi 100, dalasi 50, i be a waafi la wo le la, meŋ mu ate ɲiŋ 50 kilogram ti, ko i be a waafi kaŋ wo le la, anduŋ wo ɲaama mansakundaa ko i ye a subsidize wo le, i ye a daa talaa baake, puru ka a je senelaalu, i si ke noo moolu ti miŋ ye a loŋ ko i si a saŋ noo ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to, ka senoo yuruwandi moolu ɲaa koto ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Kerafatu la Buba Gaji ko wo le ye a safee Gambia la mansakundaa ye a yitandi ko i ye jambandoo, i ye a daa talaa baake. Jambandoo, a talaa baake, niŋ i ye a compare niŋ selu la, ɲinaŋ taa jiita baake, baake, baake. Yeah, it shows, wo ye meŋ firi, wo le mansakundaa be i lamoyi kaŋ moolu la, miŋ ye a loŋ ko wo le ye fansuuroo yitandi. Selu niŋ i ye a jiibee, moo senelaa jamaa le bi jee, i bataata baake puru ka jambandoo soto ka tambi ka ke la fiitoŋolu kaŋ wo dulaa ɲiŋ dinkiraa to bankoo ɲiŋ kaŋ, bayiri i ka meŋ fo wo le a daa maŋ sooneeyaa, anduŋ fanaŋ itelu te a saŋ noo la ate ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. Wo ye a saabu doolu faŋo bi jee ka a fo i ye, m maŋ jambandoo fayi ɲinaŋ. So, ka munta puru mansakundaa ye a daa talaa, a mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake. A kummaayaata baake, baake, senelaalu woosiita seruŋ, i fele ɲinaŋ i ye a talaa baake. Koteke fanaŋ, moolu be woosi kaŋ maali bootoo daa la, mansakundaa ye wo fanaŋ talaa. I ye a talaa. Luwaasoo fanaŋ koleyaata, i ye wo fanaŋ talaa. Ka munta wo le woosiidaa ti saayiŋ. Ka munta ɲiŋ lookuŋo miŋ ye a loŋ ko mansakundaa ye siŋfaa ɲaa fula le taa, miŋ ye a loŋ ko doolu laa le meŋ kummaayaata baake, i be a tara la ko port tracking miŋ ye a loŋ ko wo lemu container tracking, i ye meŋ fo nuŋ ko i ye wo le ke la nuŋ daameŋ ye a loŋ ko agentolu kumbuta, ka a maŋ ɲiŋ ɲaama, ko bataa le naata i la, ko i ye a suspend foloo, i ye wo londi, wo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko moolu ye a wuli kaŋ baake, anduŋ wo ɲaama fanaŋ, i ye jambandoo daa talaa, miŋ ye a loŋ ko i ka a waafi nuŋ sero 2500 faŋo, ko ɲinaŋ 1000, dalasi 100, dalasi 50, a talaari baa le. Talaa baa le, responsible government ka tara wo le, wo ɲanta ke la wo le ɲaama. Niŋ bankiŋolu woosiita meŋ na, miŋ ye a loŋ ko wo le ye i batandi, wo le mu i la tooroolu ti, i ɲanta wo juubee la baake, a keta ɲaa wo ɲaa, i fanaŋ siŋfaata wo kuwo to. Woto, thank you government for doing that. The next wo lemu maaloo fanaŋ ti. People always complain that maaloo, moolu ka woosi baake le. Yeah, baluwo mu feŋ ne ti. Yeah, marché fanaŋ to, niŋ i futata jee, sometime niŋ moo doolu woosiita, ite foota ɲaa wo ɲaa, niŋ i futata jee, niŋ doolu woosiita, ite ka ɲini taa la. Yeah, absolutely. Baluwo maŋ tara sooneyaariŋ, bari sooneyaa ka ŋa mansakundaa be i lamoyi la le, i ye doo dulaa taa woto, i ye baluwo ɲiŋ, i ye a doo daa sooneeyandi, manga munafankoo ye baraka, i be a je la banku diŋolu bee si munafaŋo soto, mennu maŋ dookuwo soto, i ye dookuwo soto, bankoo ye taa ɲaama. Hani a ka kankulaaroo dii ali la doroŋ, meŋ ye a loŋ ko wolu le be n bulu saayiŋ tenteŋ. UDP Gas Chapter, wolu le ko i be a yitandi la jamaa bee la ko i mu moolu ti meŋ ye a loŋ ko i be Congress ke la, aniŋ fanaŋ fundraising gala, meŋ ye a loŋ ko i be a ke la daameŋ wo lemu Zurich ti, Switzerland bankoo ɲiŋ kaŋ, i be a ke la wo le to. I be a ke la luŋo meŋ na, wo lemu August karoo tili 28, m be ɲiŋ saŋo meŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, aniŋ wo ɲaama faŋ i be a ke la daameŋ wo lemu Switzerland bankoo kaŋ de, Salmen Congress, i be a ke la wo le to, meŋ ye a loŋ ko faŋ wo be Zurich de, Switzerland bankoo ɲiŋ kaŋ, i be la Congress ɲiŋ ke la wo le to. I be moolu bee kalamutandi le ko ɲiŋ mu kankulaaridiŋo ti, Worema ɲiŋ wo be kooma le, meŋ ye a loŋ ko wo lemu UDP Gas Chapter ti. I ko i be ke la moo ti meŋ ye a loŋ ko i be Congress ke la, aniŋ fanaŋ gala dinner i be a ke la daameŋ, wo lemu Zurich ti, Switzerland bankoo ɲiŋ kaŋ. I be moolu bee buuɲaatoo kumandi la jee, aniŋ i be i kalamutandi la fanaŋ. Sekondimoo, mennu ye a loŋ ko wolu le be i la kafoo ɲiŋ kono. Ɲiŋ doo mu saŋo kibaaroo ti, ali si hakketu, ka munta Saabantewo faamaa meŋ mu Abdou Fandé ti, aniŋ a la dimbaayaalu bee, wolu le ko i be jamaa bee kalamutandi la ko ɲiŋ keta niikuyaa aniŋ balafaa ti, doolu dimmaa, doolu doomaa, meŋ mu Fatimata Fandé ti. Jamaa ye a loŋ Nancy Fandé, ate le banta arijuma tambila, June karoo tili 2njaŋo meŋ mu on the 2nd June ti. A banta daameŋ faŋ wo le Angleterre bankoo kaŋ ti, ka wuluuta 1984, a banta 2023. I ko ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ, i be a sindi la bankoo ɲaatonkoo His Excellency President Adama Barrow, buuɲaa be jee, aniŋ a la cabinet bee, i be a sindi la Alhaji Musa Njie and Sons, meŋ be Wellington Street, buuɲaa be jee, aniŋ Jawara Kunda family bee, i be a sindi la wolu fanaŋ ma, Modou Jawara, buuɲaa be jee, Tunkara Kunda meŋ be Tallinding, aniŋ Ɲandu Kunda meŋ be Pirang, Jane Kunda meŋ be Pirang, Tarawale Kunda meŋ be Tallinding, Baji Kunda meŋ be Tallinding, Sane Kunda meŋ be Tallinding, Koli Kunda meŋ be Tallinding, aniŋ kafuɲoolu niŋ teeroolu niŋ baadiŋolu be daa wo daa bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye banta la. Ka a yitandi ko Saabantewo, a furewo ti naa meŋ be a baadee la Angleterre jee le meŋ mu UK ti fanaŋ, i be a baadee la wo le to. Bari i ko a faamaa meŋ ye a loŋ ko wo le mu Abdou Fandé ti, aniŋ a baamaa Safi Joof. I be ɲiŋ kankulaaroo yitandi la jamaa bee la ko i dimmaa, doolu doomaa, doolu mamariŋo meŋ ye a loŋ ko wo le mu Fatimata Fandé ti, i maa ka a fo a ye ko Nancy Fandé. Ala ye a miŋ joo dooyaa ɲiŋ aramisa tambila, June karoo tili 2njaŋo, Angleterre bankoo kaŋ. Alamaa neema niŋ kafari ke a la taa la. Hani, kankulaaroolu to, saŋ wo saŋ Alkuraani karaŋ aniŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Badibu Alkali Kunda. I ka a ke meŋ wo le a faŋ karaŋo jeete, ɲinaŋ taa be ke la June karoo tili 10 be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono. Wo ɲaama kankulaaroo ɲaama boo kaŋ, Alhaji Keba Jaiteh bulu, Alhaji Mohamed Lamin Jaiteh, meŋ mu imaamoo ti Kanifing South, Alhaji Jaiteh Musu Keba meŋ be Dakar, Almaami Jaiteh meŋ be Dayi, Alhaji Sambu Jaiteh meŋ be Faraba, Alhaji Sankun Jaiteh meŋ be Bakau Katikali, Alhaji Salif K Jaiteh meŋ be Kanifing Estate, aniŋ fanaŋ Alhaji a faŋ karamoo, walantuma Alhaji Kamburama Jaiteh miŋ ye a loŋ ko faŋ a be Kanifing ne, Aja Kasamandin Jaiteh meŋ be Bakau, aniŋ fanaŋ Aja Matila Jaiteh miŋ ye a loŋ ko a be Badibu Kacanne, aniŋ wo ɲaama faŋ Alhaji Landing Maro meŋ mu alkaaloo ti Alkali Kunda, Alhaji Bakary Sanyang meŋ mu imaamoo ti Alkali Kunda, wolu le be jamaa bee kalamuta la. Saŋ wo saŋ ziyaare aniŋ fanaŋ gamoo miŋ ye a loŋ ko i ka wo le ke Tala a faŋ karamoo Jaiteh, Tala Karamba Jaiteh, Tala Alhaji a faŋ Suleiman Jaiteh, ɲinaŋ taa be ke la June karoo tili 10 ne, be ɲiŋ saŋo miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono, Alkali Kunda, Jaiteh Kunda, Badibu Alkali Kunda. Ɲiŋ ɲaama ɲiŋ kankulaaroo ɲiŋ, a be boo kaŋ Alhaji Salif K Jaiteh bulu meŋ ye a loŋ ko wo le mu kalifoo ti Alkali Kunda, aniŋ wo ɲaama faŋ ɲiŋ buuɲaa ɲiŋ i be a sindi la Aja Dantu Jalo Konte, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Abdou Njie, meŋ ye a loŋ ko a be Salikenye le, Touré Kunda, aniŋ a la daayira, i be a sindi la wo ma. Wo ɲaama i be a sindi la His Excellency President Adama Barrow, i be a sindi la a ma, a la mansakunda niŋ cabinet bee i be a sindi la a ma. President meŋ ye a loŋ ko wo le be Rawdatul Majalis, Sirifo Sanusi Nano Haidara, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Kutubo Diba, a la dimbaa meŋ be Pipeline, i be a sindi la a ma. Sheriff Kamara meŋ be Ebo Town, i be a sindi la wo fanaŋ ma. Aniŋ wo ɲaama faŋ alkaali kunda diŋolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be bankoo kaŋ jaŋ aniŋ bankoo ye banta le, i be a sindi la wolu bee ma. Ɲiŋ ɲaama ɲiŋ kankulaari kiliŋo i be a sindi la Sidi Maroŋ ma miŋ ye a loŋ ko wo be Dakar le. Kadijatu Sanyang aniŋ fanaŋ a la kafoo, i be a sindi la wolu ma. Nemuna Maroŋ aniŋ a la kafoo, i be a sindi la i ma. Alhaji Konte meŋ be Fajikunda, i be a sindi la a ma. Alhaji Karamba Jabi meŋ be Tebadu, i be a sindi la i ma. Alhaji Lamin Kambi meŋ be Serekunda, i be a sindi la a ma. Aja Binta Jaiteh meŋ be Bakindiki, i be a sindi la a ma. Aja Buya Jaiteh, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Mariama Musu Keba meŋ Jaiteh meŋ be Ebo Town, i be a sindi la ate fanaŋ ma. Alhaji Edward Jajo miŋ ye a loŋ ko a be daameŋ wo le Salikenye ti. Alhaji Njawo Dramé meŋ be Kerewani, i be a sindi la a ma. Jomma meŋ be Tendaba, i be a sindi a ma. Ibrahima Mane meŋ be Kora FM, i be a sindi ate fanaŋ ma. I be a sindi fanaŋ Musa Suso ma meŋ be Sukuta. Ramu Sabali meŋ be Busumbala, i be a sindi ate fanaŋ ma. Moro Sise, Office of the President, i be a sindi a fanaŋ ma. I be a sindi fanaŋ Alhaji Lang Saho Bala, meŋ ye a loŋ ko a be Marankunda, i be a sindi ate fanaŋ ma. Mam Jara Ɲabali, meŋ ye a loŋ ko a be Banjul la lopitaani baa to, i be a sindi ate fanaŋ ma. Sini Sabali meŋ be Farafenni, i be a sindi a ma. Alhaji Kawsu Dramé meŋ be New Joshua, i be a sindi ate fanaŋ ma. Honorable Ousainou Darboe meŋ be Pipeline, i be a sindi ate fanaŋ ma. I be a sindi fanaŋ Karafa Keita ma meŋ be Ebotown. Kalifo Alhaji Alasana Jabi meŋ be Jara Sutukuŋ, aniŋ a la taaliboolu, i be a sindi wolu fanaŋ ma. Tala Alhaji Wahab Jabi aniŋ a la dimbaalu, i be a sindi wolu fanaŋ ma. I be a sindi a faŋ Yaya Maram ma aniŋ a la dimbaalu. Alhaji Sambu Nata, i be a sindi ate fanaŋ ma. Tomarin Kante aniŋ a la daayira, i be a sindi a ma.